The Sumi Naga language. Simtsa. Numbers. Lakhi, kini, küthü, bidi, pungu, tsügho, tsüni, tache, toku, cheghi. Greetings and phrases. No ye kishi ani ye? Ni ye ighono aghile kuchou shi ani. No ye ampe khije ye? Ighini keu qhelo ampe muku tona. No ye ithehi ku shi ani ye? Ni ye ithehi kakuphi ani. Ayato, no kikhile ani kea? Ni kiye akukho phi vilo ani. Iza, iu kaku ithuluva kea? Ei, ithuluvai. No ye khilau cheni ye? Ni ye inino kilou cheni. Vocabulary. Ali, ale, akülü, ala, alu, alo, apu, akütsü, apu, akütsü, apu, akütsü, lukhi, supukhi, lusakhi, ghikukhi, mozakhi, amhakhi, anikhi, saghikhi, amthakhi, ghilekhi, ahunakhi, lipikhi, asüzani, aghizani, ashighini, anighini, mcholani, tupulani, tighakhani. Aza, iza, apu, ipu, ani, ini, angu, ingu, asü, isü, apuza, ipuza, amu, imu, afo, ifo, aksau, iksau, shikükau, apu, ailiu, atsimpu, athiküzü, azü, tsütsügho, ayepu, khetsüne, kükümgha, aphu, aki, kaku, kiphimi, ngosali, ashi, totimi, kiptimi, inami, akhosa, atsü, awo, amshi, ashki, agaha, alache, aghau, akha, akiyau, lothemi, anethi, au, apkhu, akini, amtsü, amli, amtsü, alo, alomo, ni, no, inavi, velavi, puthovi, inakhe, avelau, puchou, putho, oshikimthi, oshikimthiva. The Lord's Prayer. Ampeu kighini, o nipu kungugho lo kau, o je ye akimthe shi pelu pelo, o ye kipe ighilo, kungugho lo toi ayeghi lo ghi opulo shilu pelo, tsala kipe chuqhupu ishi tsala lo ningu tsülo, kütami no nilo akipimi shikeu ningu no pevetsü ketoi, ningu no osho akipimi shikeu pevetsülo, ghokuju lo ningu sailo tsükevilo, ikemu aloksa lono ni kha phetsülo. Kughengu aye kipe aküka eno akimthe je kipi ye alokupchu lo ouke. Amen.